Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Lima, 25 hari bulan 2, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Program Citra Warna Keluarga Malaysia ti benung dipejalaika di Bandaraya Kuching dipejalaika ngena prosedur operasi standard SOP nagang pengelekai COVID-19 enggau terit. Menteri Dagang Temuai Art enggau Main Asal Datuk Seri Nancy Shukri madahka lebuh Opis Menteri cakah ngelakuka baru sektor dagang temuai, sida mega enda empelita enggau pengelikun sereta pengerai mensia mayuh. Datuk Seri Nancy madah dikena nentuka pengelikun enggau pengelantang orang ke datai, semua palan pameran, gerai makai sereta palan mantai ke main asal udah dipagar dikena nyaga pejalai mensia mayuh ngambi enda besekut lalu semina ulih tama ngena pintu besai aja. SOP entry dia ada tiga entry. Jadi kita memang ketat dari segi SOP-nya dan saya nampak even enforcement kita pun memang very strict. Tiap iku orang ke tama ngagai palan ti bepagar nya patut nitihka SOP ke udah ditetapka baka scan MySejahtera, kelimpah ari udah nembuka tuchuk vaksin COVID-19 lalu nembiak ke umur 12 taun ke baruh enda dikemendarka tama ngagai palan tu. Kelimpah ari nya orang ke datai enda tau enda ngena pas endur nentuka penyampau orang ke sekali tama ngambi ulih nyaga takah ari orang bukai. Datuk Seri Nancy mansutka jaku tu ba aum pengarang berita udah ti nemuai ngagai Festival Kraf beserimbai enggau program Citra Warna nya ke diatur ba Waterfront Kuching nyentuk ke hari Minggu tu. Berebak nya Opis Menteri naga 50,000 iku orang datai ngagai program nya ke diatur pengelama 4 hari lalu keterubah iya diatur di Sarawak. Program dagang temuai ke pemadu besai di Malaysia tu nyengkaum pengawa mandang ke barang kraf, bazar barang pemakai, festival gendang, pameran ari upis enggau agensi sereta pengawa mandang ke main asal. Gerempung Pemansang Kraftangan Malaysia Pampang Sarawak udah merambu mayuh bengkah program promosi chara fizikal ke taun tu dikena terus mantu orang dagang kraf ari menua tu ngelaku ke produk sida ti napi penanggul ketegal pengelekai COVID-19. Direktor iya Azran Arip madah ba sepemanjai sektor ekonomi ditutup, Kraftangan Malaysia Pampang Sarawak udah numbuhka dua platform digital ianya e-Craft Bazaar enggau mycraftshop.com. Dua bengkah platform tu udah mayuh mantu orang dagang kraf di menua tu empu. Platform nya nerima sambut ke chukup manah ke alai bisi 289 iku orang dagang ngena e-Craft Bazaar enggau 95 iku orang ngena mycraftshop.com bejual enggau ngelaku ke barang sida. Azran ti dirandau lebuh program ke ditabur terus ari Sarawak ba program Selamat Pagi Malaysia di TV1 sehari tu tadi madah ba pun taun tu sida bisi ngatur sekeda program fizikal nyengkaum promosi Kraf Aidilfitri di Kuching enggau Kraf on the Go di Miri enggau Bintulu. Ngenang Kraf Tangan Malaysia Pampang Sarawak ti enggau ngambi bagi ba program Citra Warna Keluarga Malaysia ke benung diatur, iya madahka nya pemun ke chukup manah ngagai orang dagang kraf di menua tu nyual produk sida enggau terus ngagai pembeli udah pengawa nya diketuka pengelama 2 taun. Sida tu mega meri diskaun RM30 tiap kali meli hasil pengelandik jari. Gagak perkara tu nyadi ke pengawal kita ninting hari lebuh kita napi penyakit COVID-19. Nyaga pemersi diri, basuh jari ngena air ngau sabun tau ke hand sanitizer. Ngena pemampul hidung dan mulut lebuh ti bisi minda. Jaga takah antara pangan diri, habis nadai semeter penyauh maya berpalan manusia mayuh. Anang bertabik bertekuk ngau pangan diri. Lalu anang nengkuk mata, hidung ngau mulut ngena jari ti bedau dibasuh. Tu berguna benar dikena kita berhidup bakal selama ngambil ke hidup penyakit COVID-19 hendak berampit. Kita nerus ke berita kita ngau berita tu. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg sehari itu tadi nerima penemuai meribasa ari Kaban Direktor Universiti Teknologi Sarawak UTS di Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya Kuching. Penemuai meribasa tu bertuai ke Penolong Menteri Pelajar, Inovasi ngau Pemansang Pengelandik 1, Dr. Annuar Rapaee. Dr. Annuar ti ditanya pengarang berita udah penemuai meri basa nya madah ketuju penemuai tu ianya endur nyerah ke surat mangkuk pengawa Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari ti diciri nyadi Pro Chancellor UTS ke baru berengkah hari 1 hari bulan 3 tu ila ke timpuh 5 taun ti deka datai. Pengawa nya mega keterubah ia diatur udah UTS ditetapka nyadi universiti penuh. Dulu agi hari tu, Kepala Menteri mega bisi nerima penemuai meri basa ari Presiden ngau Kepala Pemesai Eksekutif Kumpulan Affin Bank Datuk Wan Razly Abdullah. Tuju penemuai meri basa tu ianya endur nyerah ke zakat ti bulih RM250,000 ngagai Baitulmal Sarawak ti diari ke Yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak Datu Misnu Taha sereta dikemata ke Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Sarawak nubuh ke cara baru ba pengawa meri subsidi ngagai orang bumai bekebun ngambi bantunya enda tebasau ngapa. Menteri Betanam Betupi Moden ngau Pemansang Kandang Menua Sarawak Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah ke bantu baja atau ke perengka kena betanam betupi deka diberi nitih ke peminta ari orang bumai bekebun atau ke orang berikan lalu ukai ngena timpuh nganjung bantu. Ia madah cara meri bantu ti enda berati ke dulu pemansut hasil deka meri pengurugi enti penerima nak ngena bantu nya ngau manah. Bisi mega sekeda penerima nyual subsidi ke diberi ngau rega ti murah ngagai orang ketiga. Let them tell us apa yang dia mau, kita bantu. Memang sudah ada, they have the data. Yang memerlukan apa-apa pun itulah yang kita berikan. Kalau tidak, we are putting a target kita tidak betul. Datuk Seri Stephen maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah tinemuai ngabas palan pemansik betanam betupi Semengguk Padawan sehari tu tadi. Tu penemuai keterubah ia udah ti dipadu nyadi Menteri Betanam Betupi Moden bab bulan 1 tu kemari. Bala pengaji tau ke orang ke bekaul udah diansak nerima salin sertifikat digital Home Surveillance Order HSO ngau Release Order RO enti timpuh kuarantin orang ke sakitnya udah habis dikena nyeliah palan penilaian COVID-19 CAC hari ke besekut Laban Mensia Mayuah. Direktur Jeneral Upis Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah madah enti belalau ke riput Pusat Kesiapsiagaan dan Tindak Cepat Krisis CPRC 90% hari sidak tu datang ngagai palan CAC laban dekat minta surat discharge hari HSO laban sekeda orang ke sakit ngau pengaji ngansak sidak diberi surat tau ke notis. Tan Sri Dr. Noor Hisham madah ke antara 30 ngagai 50% hari orang ti datang ngagai palan CAC itu ukai datai ke Tegal minta diperesa ke bagi kes ti majak balat lebuh ti diperhati ke ari rumah lalu perkara ti bangsa tu ngujung ke pengawak ke dikerja bak palan CAC itu majak nambah. Nyala yang ngansak semua pengaji nerima sertifikat digital HSO ngau RO ke diberi serta nak agi ngansak pengerja pengawas sida minta surat ari CAC. Upis Pengawal Dagang Ngau Dagang Temuai Sarawak di Singapura status Ngau Gempung Sarawak Forestry Corporation SFC dia tu benom jalai ke inisiatif ke dikumbai Ahdop and Orang Utan kena ngulih ke sukung ngau bantu dikena nyaga serta ngetan ke palan asal ke Diwan Jelu Mayas. Program tu kebenung diatur lalu dekat tembuk kena 31 hari bulan 3 nyenila nyedia ke peluang nur mensia mayuh merik bantu pelanja ke OH inyak siko anak mayas ke berumur 2 tahun bak palan penyaga jelu sigak semengguh. Belanja ke diberi mensia mayuh dekat dikena nyaga serta ngetan ke palan tu ti cukup berguna kena ngintu pasal asal ke Diwan Jelu Mayas ti nyau endak tentu mayuh agi. Kontroler Jelu Sigak Menua Sarawak kelalu nyadi Kepala Pemesai Eksekutif SFC Zulkifli Muhammad Atun madah ke SFC berasai temegati laban ke ulih besaup ngau status bab pengawak nyaga ngintu jelu mayas kelimpah hari ti ngajar mensia mayuh pasal pengawak ngintu mayuh macam utai tumbuh, utai hidup ngau rampak menua. SFC ngelama tu udah berjalai ke tangkup pengawak ke cukup besar ianya nyaga jelu mayas serta ngintu palan penyaga jelu sigak semengguh ti ditumbuh ke dalam tahun 1975 subak. Berbangunnya sapit Kepala Pemesai Eksekutif Status Puteri Rozana Suraya madah ke orang ti deka merik pelanja ke OH tau merik duit tulung RM170.82 tau ke 55 dolar Singapura dikena ngintu mayas tu serta melanja pengawak ninting hari ke dipejalai ke bak palan penyaga jelu sigak semenggu nyengkau menentu ke stok barang pemakai cukup ke guna mayas ke dijaga bak palan tu. Penerang kesili agi pasal program tu tau dipeda ba website adoporangutansarawak.com.sg tau ke thesmartlocal.com/read/adopt-n-orangutan/. Polis Pelilih Kuching udah ngeluarka 64 iti kompaun ti bulih RM64,000 ngagai orang ti enda nitihka prosedur operasi standard SOP Undang-Undang Nagang Ngau Nyaga Penyakit Berampit tahun 1988 tauka Akta 342 dalam tempoh seminggu ke udah lalu. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Ashmon Bajah madahka kompaunnya dikeluarkan lebuh SOP Akta 342 dipejalaika berengkah hari 18 hari bulan 2 nyentuk ke kemari. Bejaku ba sebengkah penerang yang madah ke 40 ikut lelaki dengan 16 ikut induk udah dikompaun dengan penyampau kompaun bulih RM56,000 lalu 8 itik kompaun ngagai palan dagang ti bulih RM8,000. Penyalah ti mayuh dikereja ba tempoh seminggu ke udah lalu ianya enda mujur nentu ke pengerja pengawak atau ke siku-siku orang ngena aplikasi My Sejahtera. Polis mega nangkan mensia mayuh ngambil terus nitih ke SOP dikena nyaga pengelantang semua orang. Aram kita sama ngau medak pengerami Citra Warna Keluarga Malaysia 2022 tersedia ke mayuh macam program tinarit ati nyengkaum konsert sape, Festival Craft Sarawak, Food Bazaar, Musical Water Fountain, ngau Festival Gendang Sarawak ke diatur nyentuk ke hari Minggu tu ba Waterfront Kuching. Lalu anang nak ingat seruran nitih ke prosedur operasi standard ti udah ditetap ke kitai nyaga kitai. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri ngupuk dulu.